Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya roibar, 23 tarík, 3 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorár bái Ashraful Islam. Hás gorí aziyar video añárar Rohingya community lla bólire beci important, beci dorhar de yían añí buzí. Kiyólla hoitó gile onorá video céc foijjonto saiyón de gile buzí faribán e hotágun ki sóiyi náki gair sóiyi de yían. E hotágun zodi añára onorá bekkúne mani soli faijjí de gile acá gorí añáráre Allaye oboicco kamiyab goráibo, incállah. Yían acá boroca rakí. Aziyar hotá iín dhoóñr cóñço fottí ekzonolla bóli dorhar de yían buzír. Ítolla onorá aziyar video fai motor beci beci share gorí diban, zeéne ar uggúa báiye fúni fare hotágunore. Fúniyore zodi ce bálagan buzí ai faijjó de gile añárar kamiyab óibo. Ar yíanor mazé oniyó zaiyóre Allar torfóttun suafor bagi boni faribán. Tóile sai añára video mazé ki hoiyé de yían, video añára céc foijjonto no saidde óile añára honódin hotár mulore buzí no faijjum. Ar kissú hotá zodi mazóttu eddók, cúruttu eddók, ahérottú eddók fúinnon de gile añára hañsottu aní no faijjum, ar añárálla honó faida no óibo. Yíanolla onorár hañsé barbar arzu gorá zadde, onorá aziyar video cécottún last foijjonto fúnibálla bóli onorár hañsé request. Onorá ki hoón de tóile fúni sai ekka gorí, endilla ki mozar hotá de yían. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar murubbi ókkol, decór dháidhór ustad ókkol? Añí hodin kissú kanuni, decór walar niyom rulor mutallek kissú hotábatta hoi. Hás gorí añí message yían ARSA báiyain zetará onorá support gorór, mulisha ók, awam ók, bekkúnor mikká añár message yían. Onorá gom gorí fúinno añár hotá yían. Onorá bas kiya ador muhábbot dekór, kañdor, misil goittó sór, en gorór, dhoilla bodhoilla, Abu Ammar, Ataullah Abu Ammar Jununire, Indiyar bordaror mazé Mominsing, Narayanganj zaga yíanor mazé dóijje Mule Mustak só, aró tokriban só zon, 10 zon dóro. Toi yíanor mutallek onorá dhoilla bodhoilla message ókkol lamor, ar YouTube ot, ar TikTok, Facebook ot dhoilla bodhoilla onorá boyan ókkol lamor, iín fúnir añára mutaba gorí. Te onorá gom gorí kéyal goijjó murubbi ókkol. Ataullah ar ítarar fúañti zun asé, ítar etteba zun asé, muttabein. Dóra háiye de hoçé, Bangladecór Uttorbongo, Narayanganj, Mominsing hoóde zaga ede Indiyar bordarot. Toi ére zaiyóre ítara bou fua loi, tiya foicá loi, olongkar loi, cúnar fua loi, bout din ére asé. Yían ze górottu bacá bára loiyé, e góror malikor report hísabe hotelar mazé hotodin óite bára loiyé, ki nam hoi, ki gorér buli hoi, mas biyari, masor sodori gorér buli hoiyére, ítarare hoiyé, íte ei hoiyére dase gór bára loiyé. Óito? Toi íte ére 5-6 mac óite ére asé. Ítarar report hísabe. Albotta onorár hotá yían hoitó saidde, ítare dóri felaiyé Bangladec government e. Dóronor baade ehón ítattu fusár loi ki, íte hoóde ki añára Rohingyar zibá uggúa sóinno asé, military leader, en hoiyé de. Íte sorasori añcí añcí hoór hotá, ín tuáñra fúnor. Taiyib. Te ehón íte dawa gorédde ki añí Burmese government or uldha añára Rohingya zibá military asé, military r añí ki commander in chief. Óito? Íte, ítar report yían. Taiyib. Ehón añára hákikotor mazé zai, notijar mazé zai. Murubbi ókkol, onorá bekkún demak wala, Allaye añáráre honó goru sal no bana, insan banaiyé. Añára bát háiyore dhoóñr óidde, añáráttu bou fua asé, nati futi ain dekkí, añára bout, yani, insanor cekole, insan, Allaye insan hísabe banaiyé añáráre motamuti. Te manúicoré zette hókumote dóijje, dóronor baade, ze honó decót, ín Amerikat ók, Urópat ók, Bangladecót ók, Indiyat ók, Saudi Arob ók, Dubai ók, Kuwait ók, Misir ók, ze honó decór mazé uggúa manúic dóille, kiyólla dóijje, íbar tuhuma ki? Íbar tuhuma ki? Íbar jarayim ki? Íba todonto goríbo to, tahkik goríbo to. Ítare ze Taiyib. Ehón ítare kuthor mazé tuille adalotot. Ói Indira Gandhi manúic dóra háiye. Adalote hoiyé de ki, ítare 6 din otóba 10 din foijjonto tare rimandor mazé raká zaibo. Yani tahkik, enfiradi. Ítare honó ittisal nai, ítare honó zugazug nai. Ítare zeéngori tahkik gorá foré, éngori tahkik goríbo diya hókumote. Endilla tahkik ofisar hodún asé departmentor. Ére zeén muhakkikin hoór eriya, niyabar mazé endilla eriya asé ódode. Toi iyón to ekkán hotá hoitam saidde murubbi ókkol, honó hotá gom gorí kéyal goijjó. Ehón uggúa manúic honó jorima loi, honó duc loi, honó, yani, hókumotor ulda honó manúic faile, íbar loiyóre tahakik óibo, tahakik. Íbar rimand diyé de kiyólla, tahakik óibolla buli. Tóile ematta ítar mutalleka 2017 ttú loiyóre Bangladesh government or hañsé hás gorí kemfor mazé zedún manúic mara zar, un bekkúnor nisbot ítar mikká. Íte order di maraiyé de. Íte bekkúnor zimmadar íte, íte order di maraiyé de. Mastor Muhibullah tóile, Moulana Abdullah tóile, masalan Arifullah tóile, zedún hás gorí kemfor mazé, 12 gun hotá no hoó. Tóile Bangladesh government or diary mazé in time or uore tarik hísabe, yani dara hísabe in lekí giyé, in zate musajjal yani. Mahfuz. Ehón manúic íba zette dara háiye 2-3 bosór bade zai. Te in age zin, íbar dara, in jaraim zin asé, in bekkún loti no óibo. Ebe naki no óibo ze. Hás gorí ARSA r bái, onora gom gorí kéyal goijjó, hoitó hotá in. Tayyib. Ehón rimand don mani, íbare cúru óite ahér foijjonto furafuri tahakik solibo diya. Er bútore fañs zon, só zon, 10 zon zunore rimand or mazé diyé, ítara mili, ekzon arekzonor hotá loi zodi no mile, sai abar enferadi mani, ítara bekkúnore ekku giyar mazé, andoror mazé no rakíbo, ek mani rumor mazé no rakíbo, ítara alok alok, enferadi, fecab fehana alok, hána alok, rum alok, ekzon ekzon ettesal bondo, rimand hodi bendila. Tóile ehón ekzonor hotá arekzonor hotá loi bec kom óile abar uggwá muwajaha asé. In kanuni hotá hoidde, tahakikor usulub dabet hoidde onorar iya. Toi ehón ítara bekkúnor hotá ek dhoilla óile, oke. Zodi ar bínno óileyo, ítara bekkúnor hotá ekkore cancel ói zaibo goi. Zin report diye bekkún, yani ekzonor hotá óile hona zaibo. Bekkún misá hotá ítara, ikká zaibo goi. Zodi hotá muktalif óile, tanakuz óile, taaruz óile, ekzon ekzonor hotá loire. Añí hoidde hotá gom gorí kéyal goijjó murubbi ókkol, in añí hoidin tahakikor hoidin jawab bayan goijjó onorare. Tóile manúic un zette dara háiye Indiar border ot, Narayanganj mazé. Ehón hotá añára aiyí. Ítarare zette rimand or mazé diyé, tahakikator mazé, ítarare enferadi rakíbo, tahakik goríbo. Tahakik goríbo de ere, foila sátor mazé, tahakikor usulub dabet óilde ki, yani, arif nafsak, Arabir mazé arif nafsak, arif nafsak mani tor data, tor detail, tor address in de, tor nam ki nam, tor babar nam ki nam, dadar nam ki nam, tor foidaic, tor hoçé foidaic, hoçé óiye, tor foidaic hoçé, zormo hoçé, tar bade asé, tottú fuain suain asé né, tui mutazawwaj né gair mutazawwaj, leháfora hoddúr goijjós. In bekkún, yani, arif nafsak mazé aiyó diya. In lonor bade aiyóre. Dusra lombor sual mazé aibó de ki, tui zormo zodi Pakistan óiye de óile, tui eçé kiyólla aiccós? Ar hottú aiccós? Hontí goillós? Ki Saudi Arab ttú goillós? Naki India ttú goillós? Naki Malaysia ttú goillós? Hontí goillós eçé? Keéngori goillós? Tor passport hó? Tor passport hone diyé? Keéngori loiyós? Hattú loiyós? Hodún tiañ di loiyós? In bekkún sual ókkol ítar uore foida óibo diya. Inde ze hono decót, hás gorí hono Saudi Arab buli hotá no bái ókkol. Ze hono decót mazé in fusár loibo diya. Ó fool ókkol, mojnun ókkol, akol sára manúic, goru sóolor dhikká, zak baijjó de, gurube gurube silló de, social media mazé eri di félo de, en de, on de. In tuáñra ítar labuli mosala kene de, aró atki zargói de. Iyanor dara mosala aró atki zargói de. Rohingyar mosala aró thaki zargói de. Nizam mari táko na. Ítalla dua goró bútore bútore. Ó Allah, ítara eri diyon hoiyóre. Tuáñra social media mazé silló de kiyólla. Goru sóolor tuáñra fárak kono tuáñra. Endilla akol nai tuáñra Rohingyattu. Dua goró na bútore bútore, zodi adot tákile. Tuáñra gurube gurube silló diyon mani motolob ki? Tayyib, arekkán hotá lo. Ek nombor sual, dui nombor sual. Yani, tui zodi, tor zormo zodi Pakistan óiye de óile, tui ere Bangladecor mazé fi Pakistan ttú aiccós, naki hontí aiccós? Óde añí Saudi Arab ttú aiccilam ze. Tóile Pakistan ttún Saudi Arab kiyólla giyós? Óde umra giyé ze, ham goríbar lagi. Tottú visa asé? Asé, bái, eto nai. Toi visa tákile Saudi Arabor ejazot laiccós né tui ere e bosór? Óde no óiye ze. Tóile ya Saudi Arabor kanune ki goijjé de, hélafi goijjé de ya. Noile visa ibare cancel gorí, ekkubare borbad di aigiyé goi. Dusra to hali nai. Otoba Saudi Arabor kanunor ulta aiccós tui, otoba muwafekot óile hone tore ejazot diye, era bolla. Óde añí Saudi Arab ttú goillí, masalan. Bái, ata Malaysia ttú goillí. Bái, Thailand ttú goillí. Hon hoçé goillás? Rengunot. To Rengunot goillí, inte abar ere Arkan mazé keéngori aiccós? To ere ekkán main sual inde ki óibar ni? Ite thanai som maribar agottún, ere hodin volunteer tolunteer hodin, ostro mostro ya, hattuc mattuc, rifle taifel hodin, ite sulai salai ere dhati gori loi ere okule barai ere. Iyan Bangladecor diary mazé leha asé. Ó bekuf okkol, Rohingya bekuf. Supporter kolot de, adijja kolot de. Baf mori giyé goi, ma mori giyé goi. Itaralla dua gore de, ma bafalla dua gore de. Silla de no, bilak dore de no. Buijjó né ki hoiyé? Tuáñra gom gori kéyal goijjó hotá iín. Ehón tui hontí goillós? Ebbere bilir dhikká foór de, ite Bangladecottún, ede Arkanor mazé goillé de. Ui tará volunteerottún gas tas hodin hári loiyóre. Mediarottún eriya. Iyan ebbere bekkúne zane de hotá. Tayyib. Ehón hotá iyé de, iín tahakik solibo de itar goriya. Hóde tui ere Bangladecor mazé goillós de ki kanuni hísabe goillós naki bekanuni goillós? Hóde añí bekanuni, visa sára. Tore ejazot hone diye? Hon embassy ye diye? Ki Saudi Arabor, naki Malaysiar, naki horor? Tottú visa asé ere Bangladecor mazé? Naki visa sára keéngori goillós tui? Bái, ate tourist aiccós, ere táki giyós goi. Tourist aiyóre ere dase hotodin time dito? 10 din, 15 din, tar bade zaga fore hóde. Tar visar muddot hótom óile. Te ere iyan bekanuni te goille de hotá sabit no ora Bangladecot. Taiyib, kiyólla goillós tui ere? Tor uddecco ki? Íte ekrar gorédde, hóde añí Rohingya militaryr commander in chief. Taiyib, buzilam. Tore e ham yían olla tui ere aiccós de ere. Te tui Bangladecóttu ói zaite tore ejazot hone diye? Iín bettú sual ókkol foida óibo de. E motta tui ar zehótu commander buli hoór, iín olla buli ere gaid lage. Buijjó né, te muaskar lage. Ar hudin zobeta kanun lage. Te tui iín training maining diyós hore? Hóde añí zero point ekkán banailam ni, e mintakatu siyaha. Toi iín dase Bangladec government or hotá ulda hotábattara hoiyé, Bangladec ulda dase ROC media re, itarare duñraiye, fura di félaiye. E añára Rohingya hóbor eriya social media mazé beci silai dara ni, aijjó foijjonto. Te íte hotá no hoibo. Te iya ekkán jorimana iya. Itar hotá niti bari zaibo riya. Zero point mazé en goijjé na, en goijjé na, muaskar banai hoile íte bari zaibo goi. Tore ejazot hone diye? Há, hóde Bormar mazé goijjí. Bormar mazé muaskar banaiye de, Bormar fuliga military otóba Mog bagire maribálla. Há, hore mazé, hore goijjós, zaga hondán yián. Ho tarik to ho tarik. Hodún sóinno asé tottún? Hodún ki, iín bekkín istifsarat óibo riya. Taiyib. Iín ói baade iín ki legal naki unlegal? Unlegal mottor sontaras. Bormese government e ziyán dawa goijjé. Ói, sontaras hodúne 25 August or mazé añára Lunti Santinagor hamla goijjé, añára nizor defa an nafsolla buli ore, nizor decor hefazot goríbolla buli ore, añára ítara kissú gobdor fura diyé asé, ítara asé añárar Lunti Munti Santi Manti góror mazé mari ore dase fara goillé, añára dase ducmonore maijjé de ere, public or gat faijjé de, ducmonor gór fura diyé de ere, public or gór fura diyé de. Bormese government e hoiyé de na hotá. Ete e surotor mazé íte Bormese government or ulda zekkán íte, yani, lari dóijje, mari dóri loibolla, military boinne, hál Bangladec government or muwafek asé naki nai? Bangladec government e tuáñre ejazot diye ham yián goríbolla, ar ítara zane naki no zane? Tóile Bangladec government e eddúr zane de ki 25 August or mazé manúic beci lou lanot, mara dóra, rasta gáta, doriyait, faárot, manúic morer, dórer, gór furai der. Insani hukuk hásiyote Bangladece sahara diye. Iyá yó oinno forin dece tolob diye, thiañ diye, Bangladecottún zaga kiniyóre mustakil dase ítarare de sahara diye. Yián onora zano, añí aró córh goríbolla no sair, kiyólla onora zano de tolla. Taiyib. Emotta ziyán tui de 25 August or mazé manúic de aiyé goi. Yián tui de loiyóre aziya foijjonto manúic 1 miliyon manúicottún aró 10 lakottún aró bec Bangladecor hududor mazé tel faron nise kiyólla aiccé de hon sababe, si ziyán biroddé ke for. Bekkúne hoódde niki, ei ARSA r sababe, ei jomat ibar sababe bekkún eriya giyé goi. Ói to? Ehón hotá dawa zette yián gore, añára zetará kemfor mazé añára así, moulovi sáb ók, mastor sáb ók, buddíwala manúic, demagwala manúic, murubbi manúic, añárattún ei party ibá loiyóre alok salok táhon nan, yián óilde ki siyasot mili táhonottún aró. Kiyólla Bormese government dawa óilde ki, un bekkún sontaras. Ítara eçé añárar decor tákonor, anonor honó mustahek no. Un bekkún dahait. Yián hoódde no na? Tóile emot añára zodi e jomat ibáttu zodi alok gorí fere faijjí de óile, e surotor mazé añára hodún aberiya, añára mawaten, añára wotoni, añára hodún duddanka gorí bát kaidde manúic, añárar loi honó somporko nai, taalluk nai, honó alaka nai. En zodi hoódde óile, añára Rohingya zedún asé, añára izzotor sáte loi zaibo, añárar hukuk bekkún dibo, endilla no hotá. Zodi e party ibá loi zodi añára join óibolla buli party ziyán sar, yián zodi añára gorí de óile, ó bekuf ókkol, añárar muúmikká mustakbal hondilla hóraf óibo, tuáñra sinta goijjó? Sinta goijjó? Ehón ítattún zedún sualat asé, iín 8 10 din foijjonto homor mazé 10, 100, 200, 300 foijjonto sual tákto gorí. Fottí sual mazé íte bari zaibo goi. Emotta tuáñra zette zak baijjor, hañda, rañda, social media mazé, tóile añára bekkún ítar fúañti zorito así de hotá ekbare foriskar bilor dike fondó na. Tuáñrattú alaka no ówa fore ítattún. Bolke tuáñra ítar loi join óibolla sódde yián mani motolob ki? Íte sádde yián. E Rohingya koum un zehene fare ene alak ói zagói, nuksan ói zagói. Kiyá íte Bormese government agent. Bormese government sádde yián, hótom ói zagói Rohingya koum. Te tuáñra yián óile modot goródde niki? Tuáñrattún aró bekuf manúic, januarottún aró hóraf ar hone ki asé? Goru sólodde tuáñrattún aró asé, yani, salak molla. E ki? Enke hotá? Tuáñrattún party ibár loi alok táhon mani tuáñrar maslaha. Join ón mani tuáñrar dase tonazuri. Tuáñrar mosir ki óibo Allah bade ki no zane. Ar ítara sósori dibo niki? Ítara eri dode ze, eri dode ze. Uggwá manúic dahaite logi dóro. Ekkán mesal. Ekkán mesal, kemfottú uggwá manúic háizab gorí logi. Masalan, goto Romzanor mazé uggwá dhábol fua uggwá háizab gorí logi goi. E sontras jomat ibá, masalan, ekkán mesal di diya. Añára bekkúne awaz tulí de, ói, ibá gura fua, nabalek, ibáre eri diya zouk. Ói to, añára bekkúne dorhás gorír. Zibá ede zeri balla, ibár hañsé eriya. Ibá asé dóri dóro, ar zibá dóri dóro. Te iyá unlegal uggwá manúic háizab gorí logi goi, ibálla awaz tulón pablike. Yián óilde ki rule takaza gore, niyome takaza gore. Ar ze manúic unore dóijje, hoçé, Uttor Bongot, Indiyar bordarot. Iín sual ókkol ítattún goríbo de, bútore sual ibá asé ya. Añí hotá dúro rakí, ena bara onorar muda maijjum añí. Te tui zodi Rohingyar militaryr general óiye óile, commander in chief óiye óile, te tui ere Uttor Bongo ere kiyólla fún tulle tákor? 20 házar tiya dór mace. Ere tui rumbala loiyóre, cígga loiyóre, cígga mofrusha loiyóre ze tákor. Tui ore lorai gorór buli hoór, tui dec military buli hoór, tui ere ka? Iyanor juab ki? Iín sual no goribo niki tará? Tará hone bekuf dahone no. Fottek sualor juab itattú nai, añí hoi fari. Accá, zouk. Endilla, masalan, Ukkata bulor fua loi giyói goto bosór. Añára bekkúne, arailla farailla bekkúne abas tulí de, fua ibare eri diya zouk. Dahaiti loi giyói, sontrasi loi giyói. Ibare mari félai, ibare eri dok, ibar jan sai añára tiañ zedún diya fore diyum. Yián kanune takaza gore siz yián. Kintu itarare to hókumote dicce de, legal hísabe dicce de. Tui hókumotor hañse dorhas de eri di félaibolla hon kanunor uore? Itarattú kanun asé, dhara asé, nizam asé, rule asé. Itara bekkún tahkik gori baade ite zodi mujrim óiye de óile ite mudan zodi óiye de óile mudan, mudan mane buzo na? Jaraim zin goijje ite in zodi ere sabit óiye de óile itar ekraror dara. Ite ba foila zedin ekrar goijje de zede ere tahkikor age. Oi, añí commander in chief Rohingyar military, en hoiye to. Iyanor dara kafi. Ebbe aga gura bekkún te bazi giriya. Ebbe bekkún bazi giri. Tui keén gori aiccós, hoçé goijjós, hoçé keén goijjós, in bekkún itihas tar juab diya foribo. Hotá yián hoibolla saidde, hókumotor átor maze dara haiye, hókumot iyanor maze kanun asé, ar rule asé. Rule hísabe, kanun hísabe eri diya foille eri dibo, raká foille rakibo. Añára are group group sillai de, social media maze, handa, randa, iyanor mane motolob ki hon sai zane kena? Uggwá maincór uore fáñci aicce. Uggwá maincór uore fáñci aicce. Fuaye, bafe, bekkúne zodi hoó de óile ibare eri diya zouk, ibare eri diya zouk, eri dibo na? Zetún foijjonto sáhebe hók, auliya uddame maf gori no de. Duniyar fura dase, mamatan, maiyafua morotfua óite loi, dhoóñr óite loi, lidar óite loi, bekkúne zodi handa randa gore de óile, hókumotor hoó de tuáñra ibare eri diya zouk, eri dibo na ze? Uggwá maincór uore kesas aicce dóro. Adalote faisala diye de ki ibar uore kesas. Hal, zetún foijjonto auliya uddame ejazot no de, etún foijjonto mamatan bekkúne zodi zat bajaile, handa randa goille, ibare eri dibo? Onora ta fusar loi diya, zetará ARSA maze support gorór, handa randa gorór, onorare hoidde. Emotta itare tahkik soli baade ere zodi jorima zin, zin elzamat asé, tuhma zin asé, in zodi sabit ói zagói de óile, obizuk keri obizuk. In zodi bekkún sabit ói giyé de óile, añárar handani randani, añárar tolob ine ham dibo. Handani randani itare ar thaiti dibo goi. Ki? Hoto tui Rohingya bekkúnore tui ki goijjós de? Itarare uska di di, itara tui party dol banai de. Bekkún gom manúc hóraf gori félai de, dibo masala. Zetún foijjonto auliya uddam zar bafore mari félaiye, ibar bou fuaye ejazot no de, duniyait iyar manúc bekkúne zodi hoó de óile ibare eri diya zouk, eri dibo? Onora ki faihána hái dhoóñr de, naki mut hái dhoóñr de? Tuáñrar demak in halka ói giyé niki, fani ói giyé niki? In hókumot na ni yián? Hókumotor átor maze hái de no ne? In dahaitor átor maze hái niki de? Tolob dok di di félaibolla, iyanor mane motolob ki? Sai, Doktor Yunus sábe keéngori eri dibo? Ite zodi golot goijje de yián zodi sabit ói de óile hókumotor, hókumotor samne golot goijje de yián zodi sabit ói de óile, Doktor Yunus keéngori eri dibo? Ar oinno kiyá keéngori eri dibo, ar hon sai? Hatta ke ziyán esterham ziyán hoó, esterham foijjonto hono molik udda gori no faribo, zetún foijjonto auliya uddam maf gori no de. Iyan kanun na na? Ze hono decot iyan bere kanun iyan, hatta ke Mogor decot foijjonto. Tóile Burmese government e saádde Rohingyare hótom gori félaibolla. Ite Burmese government or agent. Bangladesh government e hók fadde no táin. Paper fotrika mone no fúnor. Noóile tuáñra keéngori asé, tuáñra ke zak baijjó noóile. Tuáñra keéngori kiyólla zak baijjó ítalla noóile hon sai? Zodi no de óile, Burmese government or agent noóile. Añárar decor maze ekkán Rohingya mesal asé. Bura buri hoó de fúni diriya. Azimmare bóle salam dilé eddur háre, salam no dilé eddur háre. Azimmattú zeddur hára fore, hári fele. Tui salam dilé degó, no dilé no degó. Iín añárar bura burir hotá. Ó, ARSA support goródde bái ókkol, handa randa goródde. Eri dibolla, endilla, endilla zin, onora tolobat dór. Iín bekkún añára social media fúnidde no ne. Kanunor átor maze zette giyé goi, kanune zodi tarare eri diya fore eri dibo, kanune zodi tarare saza diya fore saza dibo. Ete añárattú ar uttor dóri hoibar hono hók nai. Hotá kiyal goijjó na bái ókkol? Ete remand or maze diye, ete tahkik solibo, enferadi. Hotá bekkún loi. Ere sozone, hozonore zin ki diye, remand or maze diye, bekkún hotá hoó foribo. Zodi ere binna muktalif dóile, ezzone hotá no hoibo, bekkún misa endilla ói zaibo goi. Kiyólla añára tahkikor moidanor maze duri deno, añára zani deno nin. Kazi ókkol ar muhakkik ókkol. Itara jorima sabit goribolla buli ore subar uore gora za. Ebbare ekrar no goille udda. Foila ek nombor jorima óilde, tui nize baze ekrar goródde ki, añí commander in chief Rohingyar military r, buzilam. Te tui Uttor Bongot ki? Tui Rohingyar loi ham goró buli hoór, Uttor Bongot Indiar border or maze ki? Ar tor átor maze edún tiañ ká? Bou fua loi ká ere tui? Tui ore goror modde ham gorór hoódde no ne? Military hoódde no ne, Mogore maribálla, zalem government ore maribálla. Tor hotá tui bazi zar goi ki? Tui ere ká? Etolla ARSA support goródde bái ókkol, tuáñrar demagore Allah solve gori félaiye niki? Tuáñra in báfi no só niki? E ki? Ajib insan tuáñra. Tuáñrar añáttun goru sól hoó fore de, mojbur ki gori? Hoito mane no hoór, Ramzanor maze. Borkot mac, fozilot wala mac. Buijjó na, Lailatul Qadar, 23 tarik. Allahu alam. Murubbi ókkol, Allar fana. Hono mokta inor mutallaka no rafi, no lamaiba. Hókumote zendilla sendilla goribo. Hókumote samne zodi mujrim óiye de óile saza dibo, zodi bori óiye de óile tare eri diba laibo. Hókumote saile raham gori tare eri diba laibo. Zai, Mok Bormare margói zaiyóre, en hoiyóre. Eçé lokkucai no goríba. Gurube turube. Yiánor dara añárar nuksani bec, lafottú no aró. Allah taala añára bekkúnore buzíballa toufik douk. Hada, Allah toufik douk. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.